Агәыҳалалратә фонд «Акзаара» ахылаԥшра знаҭо, зылшарақәа ԥку аҿар ироуит алшара асасааирҭа аиҭараҿы рыԥсы ршьарц азы. Араҟа ирзыԥшу аусмҩаԥгатәқәа рацәоуп. Ахәмаррақәа, аицлабрақәа, насгьы дара ақыҭа Иалыр иаҭаараны иҟоуп, хаҭала ауахәама ашҟа инеиуеит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Анри Леуа-иԥа Барцыц, иара убасгьы ацхыраара, авагылара азҭаз зегьы, ас еиԥш ахәыҷқәа згәабзиара ԥку, даараӡа ирацәаны ацхыраара рҭахуп. Иахьа абри еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Иара убасгьы ахымшк, ҳаԥсшьара мшқәа иалакны ирацәаны аицлабрақәа ҟалоит. Ԥшьыкәа ахәыҷқәа срануп, Ԥшьыкәа ахәыҷқәа срандууп, дсымоуп ахәыҷы, хәыҷык згәы бзиам. Иахьа ҳааит, абрахь актәи амшоуп, иԥсы иҳаршьоит ҳәа иҩызцәа иара еидкыланы, Анри Барцыц ацхыраара ҟаиҵеит. Ҳахьааз иҳамоуп апрограмма, хымштәи апрограмма, аҽеиҭанакуеит. Иахьа ҳахьааиз аскульптура ахәыҷқәа абыржәы иаҿуп. Иҳамоуп еиуеиԥшым ахәмаррақәа дара ирылшо ала. Аҿар дырҭааит аблогер Давид Ԥачлиа. Уи иаара ахәыҷқәа гәык-ԥсыкала еигәырӷьеит, еицәажәеит, рфотосахьақәа еицҭырхит. Афонд иаҵанакуеит 52-ҩык зылшарақәа ԥку аҿар. Дара рҭаацәа есымша ирылшо зегьы ҟарҵоит ргәабзиареи ргәалаҟазаареи ашьҭыхраз. Ас еиԥш иҟоу аусқәа рымҩаԥгара даара аҵак ду амоуп. Ҳаԥсшьара мшқәа мҩаԥысуеит аитараҟны. Сара изныкымкәа срыцны сцахьеит. Сгәы иаанагоит, хымш иалагӡаны ахәыҷқәа ргәы зҳап ҳәа, реибадырра, реизырҳара, ргәеизҳара еиҳа еизҳауеит ҳәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭаз. Ас еиԥш иҟоу аусқәа аҿар рзы даара акыр рыҵаркуеит, ишьҭнахуеит ргәалаҟазаара, ирыздырҳауеит рырҿиаратә лшарақәа, рыҩзцәеи рықәлацәеи дареи еибанарбоит. Дамеи Акышба, Нала Чхинџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.